Hola gente de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén bien. Este es un video que voy a decirles el próximo slime que voy a hacer. Para el próximo video que voy a hacer, va a ser todo un slime. Al slime lo tengo acá yo, lo tengo en este tupper. Y el slime que voy a hacer es algo así, miren. Ustedes si quieren lo pueden decorar. Acá lo tengo al slime, ahí, miren. Yo lo tengo con pelotitas. Ahí, con pelotitas, ustedes si quieren lo pueden decorar como ustedes quieran. Le pueden poner brillitos y eso. Y acá tengo este slime que es estirable, no es que hacen así se rompe, se pueden estirar como están viendo, así. Y es muy divertido jugar así con este slime. Yo no le puse tantas pelotitas, pero igual este slime dura, ¿no? Si lo tienen guardado en un tupper o en un vasito con tapa, así yo lo tengo en este tupper. Aunque es muy chiquitito, pero ustedes lo pueden hacer como ustedes quieran. Yo después voy a grabar el video. Y espero que les haya gustado el video. Aunque yo les estoy avisando de que va a ser el slime que voy a hacer. El slime que voy a hacer para el próximo video. Y nada, espero que les haya gustado. Denle like si les gusta. Ya voy a decir, denle like si les gustó el video. Suscríbanse a mi canal que voy a seguir haciendo videos de slime. Y ya me creé un canal, pero todavía el de juegos me lo creé, pero todavía no subí. Sí, subí un video que se llama mi primer video en YouTube. Si quieren ir a verlo, se llama Enzo Gamer 28 como lo tenía en el anterior canal. Y porque en el anterior canal me lo habían robado el celular, así que no me sabía la cuenta. Entonces, nada, ahora me creo un nuevo. Y suscríbanse a mi canal, denle like al otro canal, suscríbanse y denle like al video de mi primer video en YouTube. Y si quieren ver cómo se hace este hermoso slime, quédense a ver el otro video que voy a hacer. Ay, tengo acostumbrado a hacer así. Luego denle like y tengo así. Bueno, denle like y quédense al video para ver cómo hacer este slime, que está muy bueno. Este no es el que hace ruidos, pero yo lo voy a hacer con color. Al próximo se me cayó la puta madre. Bueno, se me ensució todo. Bueno, espero que les haya gustado el video de hoy. Si les gustó, denle like y suscríbanse a mi canal. Voy a guardar el slime acá lo tengo el slime. Ahí está. Y bueno, chao.